Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki é novatu N ta konvidau a subskreve, pa isu é simples, klika na boton vermelhu, ativa sininhu y poi gostu, ser benvindu a novidadi kriolu. Pa kumesa novidadi kriolu di oji, N ta traze nhos novu tema di Zé Show. Múzika txoma Porto Seguro, dja sta disponível na YouTube. Txeka un txerinhu. Si for asin kre vive eternamenti li Durmi ta surihi, korda so ta ri Fazi felisidadi eterna djuntu mi. Dji Indiferenti dja tene novu tema ta sirkula. Múzika txoma Fast Furious. Es videoclip dja sta disponível na YouTube. Fika ku un txerinhu y si bu kurti, bu pode apanha. Munta kilis nes rap ta da pa bons MCs ki dja perde ses vizons Karton vermelhu pa sesons Mi nta sforsa mi so sen konexons Es é moda Peter Parker Sex fla e fla-s na Artista Kady dja pasa pa final di konkursu Festival di Kansãu na Purtugal, ku tema Diz Só. Y nes final kenha ki ganha ta ba reprezenta Purtugal na Festival da Eurovisão ki ta kontise na Maiu na Roterdão. Nhos txeka un txerinhu di atuason di es artista. Kenha tanbê ki sta di parabens é atleta kabuverdianu Gracelino Barbosa. El konsigi 3 medalha na kanpionatu di mundu di pistas kuberta na Pulónia. Garcelino konsigi 3 medalha, 2 di oru y 1 di prata. Parabens pa es joven ki tanbê é natural di nha sidadi. N ta dizejau tudu felisidadi y ki bu ta kontinua ta reprezenta Kabu Verdi ku orgulhu di ser kauverdianu. Es fin di simana foi markadu pa dispidida di korpu di Jorge Neto, es artista kauverdianu ki tantu traze-nu alegria ku si múzikas. Beto Dias, ki tanbê stevi prizenti na serimónia, el faze un vídiu dia dipôs ta fala sobri Jorge Neto, ta apela pa pesoas ki krê ajuda pa kontinua ta ajuda pa família y tanbê ta apela pa pesoas dexa di kulpa médikus y Purtugal pa akontisimentu ki kontise ku Jorge Neto. Nhos odja trexu di vídiu. Primeru N ta pidi tudu algen diskulpa ki talves ka ta ntende. Gosi di tudu tudu momentu sa ta podu na Facebook kuzas di alegria di tristeza. Prontu nu sai ma ma txeu algen spesialmenti na Cabo Verde ta kre staba onti pa ben da Jorge kel ultimu rispetu ki nos tudu ten pa el. É simples. Onti tive multidon di algen ki nunka na vida N oia. N tive un interu funeral di prizidenti, di algen más inportanti di mundu ki el foi pa nos tudu. Spera ma ma nhos ta konprende, N ka sta faze pa ganha más votus, pa ganha más likes ô pa fla kel ki kel-la, mas sinplismenti pa fla nos tudu. Nhos fika ku Jorge na kurason Nu ka ta skese del nunka I nhos para faze kel video ta da kulpa Portugal kulpa o médikus o hospital pamodi talvez tudu kuza ben pamodi ora ki txiga ka simé talvez dura ku ku medu talvez tanbe ki ten ki infrenta tanbe gosi nhos ta pidi pa Deus dal diskansu iternu. Ke merese. I si nhu nu para di fla ma é kulpa di kel-li, kulpa di kel-la, má nhu nu lenbra di Jorge Neto sima el é, nu kanta se múzika, sem ninguém, Rosinha, nu kanta tudu algen ku un palavra, pa es palavra di ki pa mostra otu parti, pa mostra. faze txeu pa Neto, el ki da senpri informason koretu, ki el fla mo ki situason el sta pasa na ospital, senpri el ten dadu kela. I grasas a Deus N tive tanbe oportunidadi pa senpri ta fala ku se mulher, ta pergunta mo ki sta. I nu djuda, si nu atxa ma nu debe djuda, nu djuda família ki fika. Bom pessoal, es li foi novidadi kriolu di oji, N ta spera ma nhos gosta. Nhos dexa na komentariu, nhos dexa nhos dizabafu, nhos opinion, nhos partilha ku amigus i one love.